Ni sa bula vinaka na turaga na marama, ni bula vinaka na cauravou na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone, ni bula vinaka na lewe i Viti, o ni nanamaki tiko mai ena noda gauna vakarautaki na Vakekeli ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One, saravi tale ga ena FBC TV. Vagolei tale tu ga na vakabula vei kemuni na luve i Viti mai na veiyasai vuravura. Ni sa bula vinaka. Kila ni kauwai tu mai na bula ena vuku ni tosotoso ni veiqaravi, keimami toso tu kina vakamalua oqo ena nomuni vanua. Totoka tu na draki, veiwekani tu ga kina na draki ni veiqaravi. Rugurugua tu ga na lomalagi ena koro levu oqo Suva. Ia, na yakavi edaidai, au vakavinavinaka vakalevu ni vakatamai tu na veisureti ena vuku ni veitalanoa ena noda gauna bibi ka ra vakatama mai me ra mai tiko tale ga vata kei keda na iliuliu ni noda matanitu, Commodore Voreqe Bainimarama, na turaga Prime Minister, me baleta na inaki levu duadua ni veitalanoa oqo, ia ena vuku ni lavelave taumada ni yavu ni vakavulewa se na draft constitution. Ka vaka tale ga kina na nodra sa vakaiotaka tiko, eda sa rogorogo tiko, sa saravi tiko ka wiliki ena pepa, ena nodra sa nanamaki tale tiko ga ena vuku ni veidigidigi ni yabaki ka tu mai. Ia, eda sa na solia sara na gauna oqo ena noda veikidavaki ena vosa ni vakabula vei ira era vakarorogo tiko mai. Ni bula vinaka saka na iliuliu ni noda matanitu. Bula vinaka Nimilati, au vakabula tale tiko ga yani vei kemuni na lewe ni vanua ni vakarorogo tiko mai na nodra program na FBC ena yakavi nikua na Vakekeli. Au vakavinavinakataka vakalevu ni soli tiko na gauna me da mai veitalanoa, da veitalanoataka na noda toso na vanua o Viti. Da vakanamata yani na kena davo e dua na vakavulewa vou. Da vakanamata tale tiko ga yani me na caka na veidigidigi ena yabaki mai qo. Rauta tiko na vula o September. Au vakabula tiko yani vei kemuni. Vinaka vakalevu sara na veivakabulataki oya, kila ni sa na rawa ni na dolavi kina na noda veitalanoa ena noda iwase ni gauna qoka. Dua na ka au via gadreva meu vakadreta vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Talei ni da na vakadeitaki tiko ena vuku ni ulutaga levu duadua ni noda veitalanoa, ia na kena veitalanoataki na ilavelave taumada ni noda yavu ni vakavulewa se na draft constitution ena noda iwase ni gauna oqo. 3220900, 3220901, se na 7732900 kei na 7732901. Ia, turaga Prime Minister, me tekivuti kina na veitalanoa, mo ni na yavutaka mada ga na noda veitalanoa ena iwase ni gauna qoka. Mo ni na bau veivakadeitaki mada vei ira na vakarorogo tiko mai na lewe i Viti, na itukutuku raraba ena vanua sa mua tiko kina na noda matanitu, na veiwekani eso kei na veimatanitu tale ena noda vuravura, kei na itukutuku raraba ni veivakatorocaketaki kei na veika eso ni gadreva mo ni na tasereka kina me yavutaki kina na noda veitalanoa. Vinaka Nimilati. Au vakabauta sa matata tiko lelevu sara vei keda na lewe ni vanua na itosotoso sa da toso tiko kina, sa da vakanamata tiko qo vua na yavu ni vakavulewa vou. Da mai veitalanoataka tiko na kena ilavelave. Da vakanamata tale tiko ga yani na veidigidigi. Sa vakacagau tiko na nodra cakacaka na vakailesilesi vakamatanitu ena veivakatorocaketaki na veivanua kece sara, na veiyasana kece sara, vata na kena veitabana kece sara. Sa totolo sara tiko. Au vakavinavinaka tiko, au vosa tiko na vosa ni vakavinavinaka vei ira kece na vakailesilesi vakamatanitu. Na noa, ena macawa sa oti, ena nodra, na vakacagau ni nodra cakacaka vata kei na nodra vakusakusataka tiko na cakacaka ni veisau. Sa curuma tiko na noda vanua, curuma tiko na noda bula. Au vakavinavinakataki ira tiko na nodra gumatuataka tiko na kena toso tiko na veisau vata kei na nodra cakacaka. Sa ra vakavinavinaka tiko mai kina na lewe ni vanua. Na nodra vakavinavinaka tiko mai na lewe ni vanua vua na matanitu e vakaraitaki tiko na nodra veiqaravi o ira na vakailesilesi vakamatanitu. Dina sara. Kena ikuri, na veivanua kece au lako tiko yani kina sa dau lako tu mai na veitalanoa me sa kua na veidigidigi. Me sa rauta tiko ga na ilakolako oqo. Sa ra raica tiko mai na lewe ni vanua na nona sa qaqaco tiko mai na vakailesilesi vakamatanitu, na nodra duavata tiko mai ena veiveisau sa caka oqo vata kei na nodra vakusakusataka tale tiko ga mai na kena cakacakataki. Au vakavinavinakataki ira tiko na vakailesilesi vakamatanitu. Au vosa tale tiko ga e vanua raraba ni Viti raraba mo tukuna tiko kina ni sa au vakavinavinakataka vakalevu na veivakanuinuitaki sa soli tiko mai me sa kua na veidigidigi ena cakacaka sa caka tiko. Ia au nanuma me na caka ga na veidigidigi ena yabaki mai qo. Sa rogoci tale tiko ga niu sa na tu tiko na veidigidigi, de lakolako mai ni so era veisautaka nodra vakanananu, nodra bau na digitaki au tu kina. Sa dina. Ia au, na veisau sa lako tiko ni Milot sa toso vinaka sara tiko. Sa sega wale ga ni toso tiko na veivakatorocaketaki na taudaku ni veikoro lelevu. Va e sagai tiko vakabibi na kena vakabibitaki na veivakatorocaketaki qo. Toso vata tale tiko ga na kena sagai me tubu tale mai vakailavo na vanua Vanua Levu. Dua na gauna dede, mai mate tu vakailavo. Sega tu ni toso. A mai tukuni tiko vei au na yabaki 2002, 2003 ni sa mai mate sara. Au dau talanoataka tiko na gauna au se dau veisiko kina i Macuata. Nodra tara koronivuli, nodra tara veitikotiko ratou na noqu mataivalu mataisau. Se vanua bula na vanua Macuata. Dina sara. Ni se bera na yabaki 2000. 19, 99, 19, 98. Na vanua bula, vanua vakabibi o Macuata na bata na dovu. Dina sara. Ni sa ra tiko na dovu, sa tiko nodra sitoa, cici nodra basi, cici na kena taxi. Tara na kena koronivuli. Da mai kila vinaka tiko na ka mai yaco na yabaki 2000. Vakabibi na yabaki 19, 99. Mai tauri tale kina nodra lisi o ira na dautui dovu. Sa ra bini tiko qo i Suva, ra bini tiko i Navua. Dina sara. Sa ra biuta mai na tikotiko nodra veidovudovu mai Vanua Levu. Ni sa ra biubiu mai, e levu ra sega ni vakasamataka. O ira sara ga qo ko ra volia tiko na tavioka. Dina sara. Ira sara ga qo ko ra volia tiko na dalo, na kaveti. Ko tei tiko mai na veiteitei. Cavu mai nodra sitoa. Sa sega ni cici na nodra basi. Baleta sa sega ni dua e tu mai na veidovudovu me cici kina na basi, na taxi sa sega. Dina sara. Nodra koronivuli sa lala mai. Sa lala mai na koronivuli, sa lala vata mai na qasenivuli. Koya ko vakamatea na bula vakailavo mai Vanua Levu. Sa dina. Mai mate sara ga ena politiki duka mai curuma na noda vanua. Na yabaki 19, 99, mai tini na veitalanoa veilecayaki mai vakayacori na noda vanua na yabaki 2000. Ia, keitou mai vakabulabulataka tale tiko na bula vakailavo ni o ratou na tolu na vanua vakaturaga oqo, Bua, Cakaudrove, Macuata. Vata kei ira na noda dui kaikai ra tu iko na veiyasana oqo. Ni sa raica tiko na veika sa caka tiko mai Vanua Levu. Au raica tiko na vosa ni turaga Tui Macuata na mataka nikua. Au vakavinavinakataka vakalevu, au vakaraitaka tale tiko ga na vau tukuna tiko na nodra veiqaravi na cakacaka vakamatanitu. Sa dina. Toso vata tiko, toso tiko na veiveisau ni lawa lelevu. Me ganita na ka eda vinakata na noda vanua, na noda itosotoso. Nodra maroroi na noda gone, maroroi na marama. Caka mai na veitalanoa ni beu livaliva me vakabulabulataki. Dina sara. Sa dua na gauna dede, mai vesuki tu na noda beu livaliva na noda vanua. Dina. Keitou a qai mai dolava na matanitu qo. Dina, dina taucoko. Rauta na 2007, 2008. Dola kina sa saurarawa kina na qiri. Sa vakatarai kina me sa lako tale mai e vica na kabani ni talevoni. Dina sara. Na ka taucoko ya sa curuma mai na noda vanua. Wili kina oqo na kena sa kau yani na veikoronivuli na telecenters. Noqu sa doladola vakavuki na telecenters me biu kina na computer. Matai me ra vukei ira na gone, ira na gonevuli, me ra bau kila na internet, na computer. E supervise taki tu era na qarava, era na raica. Sa ra na sega ni bau lako ina internet shop me ra lai vakaotia kina nodra ilavo vata na nodra gauna, baleta ni sega ni saumi. Kena ikuri ira tale ga na lewe ni vanua ra bara tiko a vukita na telecenter, ra dra lako mai na veiyakavi, ra mai vagataka. Ra dra, na veitalanoa sa yacana tu na gauna oqo na Skype, me da veiraici vakamatana-votu. Dina sara. Vata kei ira na luvedra, ira na wekadra ra tu mai vavalagi. Sa dola na veitalanoa ya. Vinaka vakalevu sara turaga Prime Minister, totoka na itukutuku ni ceuraka tiko ka dolavi vata kina na noda veitalanoa ena veika raraba sa qarava tiko na noda matanitu. Vei kemuni na veiciqomi tiko mai na 3220900, 3220901, 7732900 kei na 7732901. Dua mada na noda cegu lekaleka ena noda gauna ni Vakekeli. Ena noda gauna ni Vakekeli ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One, saravi tale tu ga na FBC TV. Ra sa dolava rawa na iliuliu ni noda matanitu na veitalanoa ena noda gauna oqo. Dola kina na veitalanoa ena talevoni, e vaka au sa vakamacalataka tiko ya. Na yacamuni, na vanua ni qiriqiri tiko mai kina, na veika o ni nanuma. Ni nanuma vinaka tiko na ulutaga ni veitalanoa eda na tara tiko yani ka tavosoya tiko, ya me baleta na ilavelave taumada ni yavu ni vakavulewa. Ni sa bula vinaka kemuni. Ni sa bula vinaka Ratu Alesi. Bula vinaka tale ga na vuna na turaga na vulagi dokai, na turaga na iliuliu ni noda matanitu. Au vakavinavinaka sara vakalevu, au qiri tiko yani qo na Somo Vatukoula, na yacaqu o Pita Nairoso, na Momucu Rosau. Vakaitikotiko e Vatukoula. Au vakavinavinakataka vakalevu sara na turaga na iliuliu ni matanitu ena nona siro sobu mai me na mai veitalanoa matanavotu mai vei keda na lewe ni vanua, na itukutuku rorogo vinaka. Keimami sa vakavinavinaka tiko na matanitu na nona cici tiko mai ena nona veiliutaki tiko mai. Keimami sa raica na vatuka ni nona veiliutaki. Keimami sa vakavinavinaka vua ni na matanitu ena cici vakarau cici qo. Au vakabauta, na noqu vakabauta taucoko na liutaka tale na matanitu. Vinaka vakalevu. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai na noda gauna qo ka dua tale na wekada ena mua ni talevoni kadua, ni bula vinaka, na yacamuni, na vanua ni qiriqiri tiko mai kina, na veika o ni nanuma se o ni na gadreva mo ni na talaucaka. Ni sa bula vinaka. Hello? Io, ni sa bula vinaka, na nomuni nanuma. Au bula vinaka tale ga, bula vinaka tale ga vei Prime Minister. Balwan Singh mai Nalawa ra qo, e? Io, dua na Prime Minister au qai raica, koya veisiko, yasana taucoko, yasana qai yaco sara ga na tikina. Vei keimami mada ga, veivava na tikina dau veisiko koya. Io, sa bera ni raica dua na Prime Minister, me mataqali veisiko dau cakava o, na tou PM qo, dau cakava tiko i liu, na PM i liu. Sa mai vica sagavulu na yabaki na mai cicivaki tiko e Viti. Io, au vakavinavinaka tiko na Prime Minister, kau na digidigi rau na lutu ni kava, me dabe tale na Prime Minister qo, me rau mamasu, au na digitaki Prime Minister tale ga qo. Io, so ga na ka sa mai tu, cati Prime Minister tiko i liu, io, nona lai duavata rau qo, ka nona lai, nona cakacaka vinaka, tamata kece sa duavata kei na Prime Minister, se tiko yadua ga na tamata era cati Prime Minister. Io, noqu dua ga na kerekere vei na Prime Minister, so ga na ministry me vakavinakataki, vakataka na ministry ni iTaukei Affairs, o ratou na cakacaka na TLTB, sega ni cakacaka vakadodonu, ministry ni vanua, ministry ni primary industry, ya dau duiduitaki tiko, kei na ministry ni veilakoyaki. Keimami mai Ra, sa mai soli na license vei dua ga na kabani dau soli tiko. Io, na kabani qo sega ni mai qaravi keimami vakavinaka, koya dau cici na Queens Road, na Kings Road. Io, so na gauna keimami dau mai Kauba sa mai Suva, koya dau sega ni via vodoka. Io, na route vou, dua na gauna ya, tolu mai Lautoka, rua mai Ra, sa soli vei iratou. Io, ratou vo na kabani dau qaravi vanua ya, ni kevaka sega vei iratou na vanua dredre sega ni lako kina na basi, o ratou lako kina RSL na carrier, e? O ratou qaravi vinaka era na gone vuli, io, keimami mamasu tiko vei Prime Minister, keimami dau Kauba sa mai, so na gauna era kabani qo sega ni via vodoka. Io. Vinaka vakalevu, totoka na vakamacala qori Balwan Singh mai Ba. Dua saka na itukutuku ni veivakadeitaki me baleta na wekada ya. Turaga Prime Minister. Vinaka, au vakavinavinaka vakalevu na veivakadeitaki sa solia mai na turaga Balwan Singh. Kerea tiko mai me laurai tale e vica na tabana ni matanitu me ratou vaqaqacotaka na nodratou cakacaka, ratou sa na vakarorogo tiko mai qo era na veiliutaki. Au vakabauta era na qai cakacaka vata kina. Vinaka vakalevu turaga Prime Minister, na utu ni nodaru veitalanoa me baleta na lavelave taumada ni yavu ni vakavulewa. Sa tavuki tu qo ena noda Viti, vakabibi ena kena vakadewataki ena pepa ka dua na ikauwai tiko ena nodra nanuma eso, ena vuku ni vakanananu taumada. Me baleta na Constituent Assembly, me ra na mataka mai, me ra matataka mai na veimata'isogosogo. Ia oqo ni sa qarava, ni sa cakava me dola raraba ki na lewe ni vanua. Na cava na nomuni vakamacala ena tikina ya? Vinaka ni Milota, o ira na Constituent Assembly, na kena nodra digitaki, me ra na digitaki mai o ira era matataka tale ga na lewe ni vanua. Wili kina o ratou na pati ni politiki, na kena vakanananu taumada. A waraki tiko o ratou na pati ni politiki me ra register, me vakadeitaki na nodra bula vakapati ni politiki, ni ra se bera ni sureti mai me ra mai dabe na Constituent Assembly. Me da kila vinaka na veika mai yaco tiko na loma ni vica na macawa sa oti, mai laurai kina so na lawaki lalai, laurai eso era beitaki tiko ni ra sega ni lewe ni matanitu, ra qai lai lasutaka tiko ni ra lewe ni matanitu, me ra rawata tiko kina na nodra register-taki so na pati ni politiki. Na veitalanoa ya sa tiko vei iratou na dauveivaqaqai. Ia sa dede tiko vakalailai, sa na sega ni waraki. Sa vinakati, matata tiko ni a na vinakati noda yavu ni vakavulewa na vula o Epereli na yabaki qo. Dina. Na kena dede tiko ya, au sa nanuma me sa ratou vakatikitikitaki ga. Na gauna ga qai macala kina na nodratou veivaqaqai, ratou qai curu tale mai me ratou mai pati ni politiki. Ia me sa soli raraba ga vei keda me da raica na yavu ni vakavulewa. Sa ra na lako tiko yani o ira na vakalesilesi vakamatanitu. Na vanua era na vaka, me ra na taudaku ni veikoro lelevu. Me ra lai vakamacalataka na vakamatailalai na yavu ni vakavulewa, vata kei na ka sa nanuma tiko na matanitu me vakadeitaki. Ia au via tukuna ni na yavu ni na leveleve qo, a vakasotari vata kece mai vua na veika sa tu i liu. Vakabibi na ilavelave a kauta mai o Professor Yas Gai. Na ka vinaka taucoko e nanuma na matanitu ena rawa ni toso vinaka ki na noda vanua, ena sega ni kauta tale mai dua na veiba, dua na veileti, e kauta mai vua na ilavelave ya. Ni na raica tiko na dodonu. Na dodonu kece ya e kau mai vua na ilavelave ni Yas Gai. Na ka kece e nanuma na matanitu ena sega ni vinaka vua na noda itosotoso, me vinaka ki na noda ilakolako, e vagalalataka laivi. Vinaka vakalevu turaga Prime Minister, o ni na kila ni na rawa ni na gauna donu na time frame e toka qoka, ni sa Epereli ga na vica na siga toka qoka e matada, kei na kena tiki ni siga sa vakadeitaki, kei na kena vakatetei na itukutuku, me ra kila na lewe ni vanua. Vinaka, ni Miloti, taumada nanumi me sa vakadeitaki na loma ni na kalima ni siga. Sa levu tiko na kerekere sa lako tiko mai baleta na lekaleka ni gauna. Au sa vosa vei iratou na vakailesilesi na noa, na tabana ni election, me sa na tosoi na gauna oqo. Me sa kua ni yaco na kalima ni siga, me sa na tosoi me yaco na ka26 ni Epereli. Baleta na nodra kerekere tiko mai na lewe ni vanua, ra vinakata me ra na dikeva vakavinaka taucoko tale mada na yavu ni vakavulewa ni se bera ni solia mai na nodra vakatutu. Ena yavu ni vakavulewa. So nanuma gona kina me sa toso na ka26 ni Epereli, sa na vaka kina. Na ka ga au via tukuna tiko o yau, na yavu ni vakavulewa oqo, au vakabauta ni yavu ni vakavulewa, ni gauna sa na vakadeitaki kina e dua na yavu ni vakavulewa vinaka ena kauti keda i liu. E tu era na coqa mai, o na raica na kena veivolavolai, ratou mada na, au rogoca tiko na talanoataki tiko vei au nikua, ratou na FICTU, ratou vosa tiko ni ratou sega ni duavata. Au tukuna tiko ena gauna sa na lai yavu, sa vakadeitaki na yavu ni vakavulewa oqo me ratou na duavata mai. Ia, ke sega ratou na bale valeniveivesu, sa bata ni sa ratou na coqa na constitution. Totoka na itukutuku turaga Prime Minister, tauri mada na wekada qo, ni bula vinaka na yacamuni, na vanua ni qiriqiri tiko mai kina, na nomuni vakatataro. Ni bula vinaka, ni bula saka na turaga Prime Minister. Ia sa oqo na Maralevu. Io, via vakaraitaka ga na kevaka me ratou na gole mai kina yasana ko Ba mada. Sa dua na ka matalau dina vei keimami na itoso, ke me gole mai eratou na tabana, eratou na mai vakadewataka vei keimami na yavu ni vakavulewa. O Naviti sa bau gadreva sara ga. Me vakadewataki mada vei keimami ka rogo vei keimami na, ka rogo yani dua mai keimami kina. Ke na raica tiko na gauna yalataki saka ga oqo. O kea ni tou na vala mai kina na tou vale ni yasana, sa na turaga na komisina. E keitou gagadre sara tiko ga na tou sawa, vakauasivi na Viti, ke rawa ni gole mai e dua se dua na ilakolako me mai vakamacala vei keimami. Bau. Vuku ni draft constitution ko sa vakarau tu qori. Kena rogo na domo keimami tale ga. O Naviti ni bau nanumi Naviti turaga na Prime Minister. Vinaka. Sawa. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai Naviti, ena vuku ni tukutuku me baleta na noda veiciqomi ena gauna vakarautaki ni Vakekeli ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One. Vakadua tale, 3220900, 3220901, ena 7732900 kei na 7732901. Dua tale mada na noda cegu ena noda gauna ni Vakekeli. Ena noda gauna ni Vakekeli ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One, na Domo i Viti na voqa ni veiyanuyanu. Da vakavinavinaka na nodra mai vakatama me ra mai tiko tale ga na iliuliu ni noda matanitu, Commodore Voreqe Bainimarama, ena vuku ni veitalanoa ena noda gauna qoka ni Vakekeli, ka vuqa sara era nanamaki tiko mai me ra na vakatataro mai. Dua tale na wekada ena moni talevoni kadua. Ni bula vinaka, na yacamuni, na vanua ni qiriqiri tiko mai kina kei na nomuni vakatataro. Ni sa bula. Ia, rairai se mai vakarau na wekada ya. Ni sa bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Qo ga i Natuwai. O, me vakatauvaci ga qo. Dua ga na vakavinavinaka vei turaga na Prime Minister. Na veivueti levu a caka vei Viti ena gauna ni veiliutaki. Tara na loma ni vanua, cabeta na veidelana, sirova na vaqeli, na tulo. Ra vosota galu na vosa, na veika dredre a tara ira. Tou cavuta tiko na koro na Troika na neitou vakavinavinaka ena nodra sasaga kei na nodra qaravi keimami na lewe ni vanua. Tou vakila tu qo na totoka ni gaunisala sa davo tu, tekivu na koro na koro. Vaya na koronivuli totoka sa vakatorocaketaki, walkway, na valivo, pou. Vaya na livaliva. Qo na veika e guguleca dredre vei keimami. Sa vakavinavinaka tale ni sa ra tukuna tiko me sa ra tu. Keitou se tukuna makawa tu ga vei ira me ra tu. Matanitu ga me kua ni cegu, me qai tu ga. Qo ga i lai sara vanua e na Troika. Cavuta na vakavinavinaka vua na turaga Prime Minister, maleka vakalevu. Vinaka sara vakalevu. Dou sa nomuni itukutuku ena tikina? E, vinaka vakalevu mai na Troika. Au vakavinavinakataka vakalevu na veivakadeitaki, na vakavinavinaka sa caba tiko mai na Troika, nodra cakacaka na veiqaravi na cakacaka vakamatanitu. Turaga Prime Minister, ena vuku ni lavelave taumada ni yavu ni vakavulewa. Dei toka ya na veika o ni sa vakadeitaka oti me baleta na noda kacivi ena dua ga na yaca. Kila ni mai na so na yasana e sega ni ra ciqoma, so na yasana era tokona, so e cawiritaki era tokona, era sega ni ciqoma. Na nomuni itukutuku raraba me baleta na tikina. Vinaka ni Miloti, na ka e vinakati me kau mai na noda vanua, me da toso, ena vinakati me veisautaki na noda itovo ni rai, noda itovo ni vakasama. Sega ga ni o keda na iTaukei, taucoko sara ga na lewe ni vanua. Vakabibi na veitalanoa ni vakaduiduitaki matakau tamata. Me da veisautaka na noda rai ya, eda na qai rawa ni toso, ke sega, ena butobuto tiko ga na noda rai, ena vakabutobutotaka tiko ga na veitalanoa ya. Ni sa butobuto tiko na, vakabutobutotaka tiko na veitalanoa ya, na sega ni da toso kina. Na ka gona e saga, keitou se saga mai liu, o keitou na mataivalu me kuria tiko na matanitu qo, na kena sagai me vakararamataki na noda rai. Baleta na noda veiwekani. Noda veiwekani o keda vata kei keda, noda veiwekani vakavanua, noda veiwekani vata kei ira na dui kaikai ra mai vakarurugi tu na noda vanua. Dina sara. Me veisautaki na rai ya, na qai da toso. Ke sega, eda na sega ni toso. Ena tiko ga na duidui. Ena tiko ga na duidui. Totoka. E vaqarai gona dua na gaunisala me da duavata kina. Ke dua na Idia e tiko mai Australia, o koya na kilai tu ga ni kai Viti. Sa dina. Io, ni dua na mai Amerika, na turaga qo na President o Obama, o koya e sega ni kai Amerika bulabula. Is called American. Dina sara. Io. Ira mai Australia, o ira na lako mai Greece, o ira na lako mai Italy, sa ra tu qo mai Australia, ra kacivi tu na Australian. Ia. Na vale, totoka na itukutuku ya. Vakaveisaka e dua tale na tikina qoka, na kena laveti tiko mai na vakanananu, me baleta na Christian state kei na secular state. Levu era sa ra namaka tiko ga mai me lotu vaKarisito, me vakatokai tu me vanua lotu vaKarisito Viti. Ia na ilavelave sa qo, sa toka qo e matada, sa vakadeitaka toka mai me na secular state. O keda na lewe ni vanua o Viti, eda rauta tiko e 300 na udolu na lewe ni vanua. E sa matata tu ga ni e majority vei keda na tiko na vanua o Viti e lotu vaKarisito. Lotu vaKarisito. Io, na ituvatuva e tiko va na lavelave ni vavulewa qo, me na lai vakadeitaki me yavu ni vavulewa na noda vanua. E sagai tiko me kau mai na tautauvata ko tou tiko qo. Me na kua ni kau mai ni dua na vakaduiduitaki matatamata. Sa dina. Kena ibalebale, da rokova ke dua e Hindu, se dua e Muslim, se dua e Buddhist. Da rokova vei koya vata kei na nona lotu. Ia ni sa vaya na veirokovi, me sa kua ni dua, me sa kua ni kacivi o Viti me lotu vaKarisito. Me sa na kacivi raraba ga. Io, keda ga, da saga tiko me da lotu vaKarisito, me da lotu mada ga vaKarisito. Me da lotu vaKarisito. Totoka na itukutuku, turaga Prime Minister, tauri mada dua na wekada qo. Ni bula vinaka, na yacamuni, na vanua ni qiriqiri tiko mai kina, na nomuni vakatataro. Ni sa bula vinaka. O Yatu Rasoki, na New National Democratic Party. Sa yaco saka mai dua na ivola, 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 turaga na Prime Minister, mai na vei ratou na Solicitor General. Dua saka toka ga na kerekere. Keitou kerekere saka toka na lewe ni National Democratic Party. Kere dua saka na gauna me tou na veitalanoa saka mada kina. Baleta keitou gadreva saka tiko mo ni mai president ni neitou isoqosoqo vakapolitiki. Matai saka ni kerekere ya. Ena New National Democratic Party. Koya saka na kena ikarua, koya na kerekere saka na draft ni yavu ni vakavulewa. Koya na section 54(1). Koya taba saka na Fiji Times. A political party amendment decree. Keitou kerea saka rawa ni dua saka na amendment e gole saka ina nomuni decree. Me sa soli saka ga e 5,000 na dola, kalutu saka mada na yaca, qai tauri saka na gauna ni veidigidigi. Na kena ikarua, katolu saka. Katolu saka sa i koya na qele, na kena curu ira na lewe ni Senate. Me ra curu saka na lewe ni Senate me 14 mai na loma ni valenivolavola ni yasana, o ira saka toka na draft e sega ni tiko saka kina na Senate. 14 mai na valenivolavola ni yasana. Ka wili saka kina so na NCBBF, NTT1, keitou saka na vakajeki saka na politiki vata na lawa. Na kena iotioti saka tale ni kerekere ko saka na ex-serviceman fund. Ko na Cap 84. Sa tiko saka na file number vua na nomuni permanent secretary. Na naba saka ni file na 31106/19. Au tokaruataka, C1106. Ia, rairai sa cavukakoso na nona nanuma tiko mai na wekada ya, dua na nomuni vakamacala ena tikina? Vinaka, ena qai soli na gauna me keitou mai veitalanoa vua na nodratou gagadre na pati ni politiki ya. Au via vosa ga na tabana ni Senate ko kerei tiko mai me vakadurui tale dua na Senate. Na kena inaki sara ga me na kena kau laivi na Senate, ko na veitalanoa ga ko tukuna tiko me kau laivi e dua na ilawalawa ko ra na sega ni, ra sega ni digitaki. Mai vei au na lewe ni vanua. Koya ko keitou sega ni duavata kina, e levu na vakatutu nei Professor Yas Gai. La ni a vakatura mai o koya e dua na assembly e le 140 vakacaca. Dina, dina. Io, era na 140 vakacaca qo e kaukauwa cake nodra, e levu cake nodra kaukauwa mai vei iratou na digitaki na palimedi. Ke o na raica na ituvatuva e cakava mai o Professor Yas Gai. Wili kina na Bose Levu Vakaturaga. Dua tale ga na matailalai e sega ni digitaki, e nodra kaukauwa e sivia cake mai vua na kaukauwa ni matanitu, baleta ra vakatulewa tu kina na turaga ni vanua. Sa dina. E, na veitalanoa gona e vinakati me kau laivi, me ke sa vinakati me democracy na noda vanua, me kau mai o ira na digitaki. Ena vakalailaitaka tale ga na ilavo, oya ko na kena bibi taudua. Vinaka vakalevu. Totoka na nomuni vakamacala ena noda gauna qo ka turaga Prime Minister. Au vakabauta na veimatanitu sa oti yani, e yacova ni 71 tu na idabedabe. Ia, na kena qo dau sa mai vakalutuma ki na 45. Na noqu rai mada ga, mai na gauna e cici mai kina 2006 ki na yabaki oqo. Dau le tini tiko ga vakacaca. Dua mada nomuni veivakadeitaki na tikina. E cici tiko mai na matanitu ka ra sotava na veivakalougatataki ena vuku ni cakacaka levu ni veivakatorocaketaki. Vinaka ni Maloti. E dina ni keitou tini tiko ga vakacaca, e ra overtime tiko era na permanent secretaries vata kei ira na directors, ira deputy, era veivuke vakalevu sara tiko mai ena kena cakacakataki na matanitu. Io, na ka au via tukuna, na kena siro sobu mai na 71 kei na 45. Na kena inaki me vakalailaitaki, vaqaqacotaki na matanitu, me laurai na kedra isau, me veiraurau. Io, e dua na itukutuku e veitukuni toka na iwiliwili, iwiliwili ni dabedabe vua na yavu ni vakavulewa. Me ra lako mai, me ra mai cakacaka. Io. Me ra lako mai, me ra mai cakacaka. Me ra lako mai, me ra mai cakacaka. Sa na vinakati kina, sa na sega na veitalanoa ni pati ni politiki liu. Ra da lako ga me da lai dadabe tu beka. Da curu ga yani, veitalia o lai vakaitavi se sega. Mo curu ga yani. Io, ke o dau vosa toka sa na rawa ni o sureti mo lai, o sa na rawa ni digitaki. Gauna qo sa sega ni vinakati ni dua na dau vosa. E vinakati ira na tamata dau cakacaka. Me ra lako mai, me ra mai curu na lewe 45 qo, ena lai vakalailaitaki na ilavo na vakayagataki na matanitu. E sa na kena inaki tiko me ra mai veiqaravi. Vinaka vakalevu na itukutuku ni veivakadeitaki ena noda gauna qo, ka dua tale mada na noda cegu ena noda gauna ni Vakekeli. Ena noda gauna ni Vakekeli ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu, saravi tale ga na FBC TV, na nodra mai tiko saka na iliuliu ni noda matanitu, Commodore Voreqe Bainimarama, saumi taro tiko ena veivakanananu eso o ni laveta tiko mai na wekada ena noda gauna qoka. Tauri mada e dua na wekada qo. Ni bula vinaka, na yacamuni, na vanua ni qiriqiri tiko mai kina, muria mai na nomuni vakatataro. Hello. Io, ni bula vinaka. Hello. Ni sa bula vinaka, rairai totoro tale mada na wekada qo. Ni sa bula, ni bula vinaka kemuni, na yacamuni, na vanua ni qiriqiri tiko mai kina. Bula vinaka Nita Nimi. Ni bula vinaka. Vakabula tiko na turaga ni matanitu. Bula vinaka turaga Nita. Ni bula. Matai, noqu vakavinavinaka vakalevu na rawa ni sa yaco tiko na veika eda nanuma tu mai dua na gauna balavu. Na kena caka tiko na veivakatorocaketaki na noda vanua, sega ni guilecavi ena dua na yasana. Sa raici votu tiko na veika kece era gadreva tu mai dua na gauna balavu na lewe ni vanua. Au vakavinavinaka tiko vakalevu na veika sa mai qaravi rawa. Marautaka tiko ni sa mai volai rawa e dua na noda draft ni noda ivunau vakavuli. Tokona sara tiko na veika e toka kina. Vakabibi na tikina me baleta na Bill of Rights. Ni tale tu na turaga ni matanitu kevaka na so na veisau na vakoti na mai na yasana oqo. Na rai na qai bau raici toka na qai beci oqo tu. Vakavinavinaka tale vakalevu na nomuni coro sa tiko na nomuni macawa oqo na kena gadrevi me sa biu tani na ko na vakasama ni gay rights ko tukuni tu mai qo. O dou vata tiko kemuni. Vakanuinui vinaka tu na vu ni itavi sa vo me na qaravi na vu ni noda ivunau vakavuli vou. Sa tiko tale na veitokoni mai na yasana oqo. Na vu ni kena nanumi tiko muni sa na tu na noda veidigidigi. Vinaka. Vinaka sara vakalevu. Vinaka sara vakalevu na vakaitavi mai na noda gauna qoka. Da taura tale mada ga dua na wekada qo. Ni bula vinaka na yacamuni, na vanua ni qiriqiri tiko mai kina, muria mai na nomuni vakatataro. Ia ni bula. Qo ga na qase ni koro i Lomati, Matuku. Ni vakabula tiko vua na iliuliu ni matanitu. Bula mai Matuku. Keitou sega ni yawa e vosa ena vuku ni lawa ni matanitu, ni baleta ni bera tu mai na kena ilavelave. E dua saka na kena kere malumalumu e tiko neitou koro. Keitou leqa tiko neitou generator ni koro. Sa lako tu mai na energy. Eratou mai yalataka ni tiko vei iratou e dua na engine e 3500. Gauna ni sa mai kau ni kina neitou ilavo ni koro vei iratou na energy, ratou qai mani vakadewataka ni na engine me na saumi kece. Totoka, na qase ni koro mai Matuku, kila ni o ni na ciqoma na veitalanoa oqo. Dua na naba ni talevoni oqo, ni toqa mada ena dua na peni toka qori, ni vola na 9905790, se 9905819. Ni qisa mada na naba ni talevoni oqo na qase ni koro mai Matuku. 9905790, 9905819. Ni na qai qiriqiri mai na naba ni talevoni qori, me rawa ni o ni na qai veitaratara kei iratou na kena ivakalesilesi ena vuku ni nomuni gagadre. Vinaka vakalevu sara. Totoka talei na nomuni kauwai, ena nomuni kauwaitaka tiko mai na nodra mai vakaitavi tiko na iliuliu ni noda matanitu. Da taura tale mada dua na wekada qo. Ni sa bula vinaka, na yacamuni, na vanua ni qiriqiri tiko mai kina, kei na nomuni vakatataro. Ni bula vinaka. Io. I Seaqaqa ga qo, ni bula vinaka na turaga na iliuliu ni matanitu. Ni sa bula vinaka. O Kitioni Lagivala ga qo. Vakavinavinaka vakalevu na veika o ni sa cauraka tiko. Ia keimami sega ni vosa tiko na ka me baleta na ilavelave ni yavu ni vakavulewa ni keimami sa sega ni raica, ia keimami sa duavata saka tiko kina kei na veika o ni sa vakamua saka tiko kina na noda vanua. Dua saka tu ga na kauwai vei keimami na mai cava tu qo na neimami lisi ni dovu. Ratou a lako mada mai na vakalesilesi mai na land use, keimami lade kina, oti a lai vereverea tu yani na nomuni valenivolavola. Oti e tukuni tale vei keimami me keimami lako na NLTB, keitou sa lako vakavica na NLTB. Sa kau kina application form, ratou kaya o ratou me keitou lai lako vei iratou na baqe i Seaqaqa me lai kau tale mai kina na support letter. Keitou yaco mai, eratou tukuna o ratou sega ni neitou itavi qori, qori na itavi nei ka me ratou volavola rawa mai liu o ratou mai na NLTB. Keimami sa suka vakatolu mai kea me yacova mai qo. Na siga Moniti, na ka vata ga e caka tiko mai na imatai ni neimami lako sa caka tiko qo. Au kerea na nomuni itutu iliuliu ni minisita ni suka, mo ni sa dolava mada vei keimami na itaukei qo i Seaqaqa, keimami bia vakadovu, me keimami sa vakadovu sara ga vakadodonu kina kena veivosaki o koya rau vakadreidreitaka tiko rau na rua qo. E a beka na imatai ni ka au via vakaraitaka vei kemuni. Na kena ikarua, o koya na leqa levu a mai sotava tiko e dua na koro na 12,000. Na nona mai solia e dua na yavusa e 18,000 me ratou vakavaletaki kina ki na rural housing qo e Labasa. A taura sara ga o komisina na ilavo qaqa e 18 taucoko na udolu. Me yacova mai qo ni na iliuliu ni matanitu, e sega sara tu ga ni macala na vanua sa qai lai ciciva tu ko na 18,000 ya. O komisina o koya sa taura na ilavo, a sa vakacegu, sa mate. E a beka na kauwai tiko qo i Seaqaqa, na vuku ni ilavo ya kei Vinaka vakalevu mai Seaqaqa. Au kerekere me qai vada ni qiri mada ga mai vua na naba ko a sa soli tiko taumada ni a na. Io, na 9905790. Na itukutuku qori ni na qai veivakadei tiko mai kina, 9905790, 9905819. Me baleta na nomudou kauwai na wekaqu mai Seaqaqa. Sa na cakacaka kina vakatotolo. Vinaka vakalevu. Vinaka sara vakalevu. Turaga na iliuliu ni noda matanitu, dua na wekada e kauwaitaka tiko mai na kena vakaiotaki toka ka tiko ena ilavelave taumada ni yavu ni vakavulewa na Bill of Rights. Mai na vakatauvatana na kena na 1997, oqo e toso cake ki na 15 tale. Ni vakamacala mada kina. Vinaka, ni vinaka na vuna e toso cake kina baleta na, oqo e dua na ka e kau mai vua na nomuni vakatutu na lewe ni vanua ena veitalanoa vata kei Professor Ayaz Gai vata iratou na nona matailawalawa. Sa kau mai ya, sa qai mai laurai, sa qai mai keitou raica ni na ka ga e vinakati tale tiko ga vakalevu, na ka ga sa wasea tiko ena matanitu ena vica na yabaki qo. Na wai, na livaliva, na wa, kakana, nodra vuli na gone. Keitou sa mani nanuma me biu tale ga vua na Bill of Rights. Vinaka vakalevu, totoka na ivakamacala ena noda iwase ni gauna qo, ka dua tale na vakatataro, turaga na iliuliu ni matanitu. Kila vei ira beka na nanuma tu me baleta na bose levu vakaturaga, sa na rairai sega beka, baleta ni laurai toka na ilavelave taumada ni yavu ni vakavulewa toka qo. Sa na rairai digitaka na peresitedi na palimedi. E cava nomuni, e liu e dau vakaitavi tu kina na bose levu vakaturaga? Io, sa na digitaka na palimedi na turaga peresitedi na palimedi. Baleta ni sa sega ni tiko na bose levu vakaturaga. Na bose levu vakaturaga au a sa vakacavuta tiko, e kauta mai na veivakaduiduitaki matamata. E sega ni kena ibalebale da kalawaci ira na noda turaga bale. E kamikamica na bula vakavanua, kamikamica na bula vakaveiwekani. Ia me da raica na ka ena kauti keda i liu, da kauta laivi na ka ena dreti keda i muri. Sa ra via vuli na luveda, sa ra via cakacaka. Me ra kua ni vesuki ena bula ra vakabulabulataka mai e dua na matailawalawa era sega ni digitaki. Dina sara. Ke dau tukituki dua na vosa vavalagi, the most undemocratic entity in Fiji, ena bose levu vakaturaga. Vinaka vakalevu, totoka na itukutuku ni o ni veivakadei toka kina. Dau taura tale mada dua na wekada qo. Ni bula vinaka, na yacamuni, na vanua ni qiriqiri tiko mai kina, na nomuni vakatataro. Io, e yadra vinaka na uraga na iliuliu ni mani u, veiulunivanua i Lalawa qo. E dua ga na ka e kauwai tiko na noqu raica tiko na immunity na chapter 10, e, chapter 10. Na ka tiko kena ituvatuva. Au sega ni sotia mataqali. Dua ga na ka au dau sarava vakalevu, e. Ke sa dau caka dua na plan ka vaya, e tiko tale na outlet me ra lako mai, sa mai caka dua na operation vaqo, era qai lako tale ira ni sa oti, me ra draw tale na ka i kea. Au raica tiko na ka qo, au sega ni raica dua na nomuni outlet. Kevaka e mani lakolako, caka na veidigidigi na yabaki mai qo, o ni druka, au tukuna mada. E tiko tale na outlet, baleta na ka ni ka qo sa tiko ga na constitution qo sa vakabau. E dua na ririko levu, me raici tale mada na ka ni immunity qo. Mataqali au nanuma me tiko dua na outlet, but Au sega ni taura rawa tiko na veitalanoa ni immunity clause vata na veitalanoa ni veidigidigi, mata ni vakamacalataka tale mada mai vale, au beta me rawa ni vakamacalataka vei ira na lewe ni vanua. E, mataqali. Ko ni raica vakavinaka na immunity qo chapter 10. E via vaka tiko na lawa ni au kai colo. Lawa ni moci ga au kila, ia oqo na lawa ni vonu sa tiko qo. Era rawa ni cila i kea o ira na dau, o ira na loya sa na dua. Au nanuma ga mo ni katika na ulunivanua ni na lawa oqo. Naka, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na nanuma, vinaka vakalevu na nomuni qiriqiri tiko mai na wekada. Vinaka vakalevu tale na itukutuku eso e ciqomi tiko ena noda gauna qoka. Na noda gauna ni Vakekeli ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One kei na FBC TV. Dua tale mada na noda cegu lekaleka. Ena noda gauna ni Vakekeli ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One, ena FBC sara tale ga. Na nomuni sema tale tu ga mai na wekada ena 3220900, 3220901, na 7732900 kei na 7732901. Da vakavinavinaka ena nodra sauma tiko na turaga Prime Minister na veivakatataro eso e yaco tiko mai. Dua e mai biuta saka eke e dua na taro. E taipataka sara ga mai vakavinaka, ke mai vakaraitaka toka na nona vakavinavinaka levu ena vuku ni nomuni veiqaravi. Ia na imatai ni taro levu ga, levu na qele vakaitaukei era veikau tu ka sega ni teivaki na gauna oqo. E rawa beka ni biu se buli e dua na kena lawa me ra totogitaki o ira na itaukei ni qele ka ra sega ni cicivaka saka tiko se era sega ni teivaka saka tiko na nodra qele. Vinaka ni Miloti, qo e dua na veitalanoa dredre me ra veilauyataki na taukei ni qele. Ia, na ka e vinaka tiko me caka me ra vaka ma, me vakadreti ira na taukei ni qele ko ra sega ni vakayagataka tu nodra qele. Ke ra sega ni via teivaka, ia ra via vakailavo kina, me ra solia mai vua na Land Use Commission. Me ratou qai mai listaka, me ra lako ni kina o ira na dau bisinisi, o ira na dau teitei, me ra lai vakayagataka, me qai ra vakailavo kina taukei ni qele. Dina sara. Dina sara. E bau kauwaitaka tale toka mai o koya se cava na nomudou ituvatuva. Ke ka me kau eso na yaya ni cakacaka, ni veiqaravi, me ra laki soli vei ira, se na veika. E tu na nodratou veiqaravi o ratou na tabana ni teitei. Levu tale na veitabana ratou qo, ra vinakata me ra lai tauyavutaki bisinisi kea. Na ka ga me ratou cakava, me ratou kauti ratou mai vua na veitabana oqo. Ni ratou vinakata so na veivuke me lai tauyavutaki so na iteitei se so na bisinisi me ra veivuke vei ira. Sa caka tu na veiyasana ena sega ni rawa ni vakuwai kina o ira. Vinaka vakalevu na itukutuku ni veivakadeitaki. Dua na wekada qo, ni bula vinaka, na yacamuni, na vanua ni qiriqiri tiko mai kina, nomuni vakatataro. Io, ni sa bula vinaka saka mai na turaga na Ratu Alesi. Ni sa bula vinaka tale ga na turaga na Prime Minister liuliu ni noda matanitu. Qo saka ga se rua o Sir Lagilagi, na ni Nuku Secondary School. Sa dua saka na ka na vakavinavinaka ni sa mai, na sa qaravi saka ni itavi ni koronivuli. Sa vakavinavinaka saka kina vakalevu vei kemuni, kei ira kece sara na lewe ni mataivalu, kei na nodra dui matavuvale. Sa loloma saka tu yani, vinaka saka vakalevu. Qo saka ga i Serua, o Sir Lagilagi. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara na sema sara tiko mai Serua, da taura tale mada dua na wekada qo, ni bula vinaka, na yacamuni, na vanua ni qiriqiri tiko mai kina, na veika o ni gadreva o ni vakaraitaka. Ia, rairai se bera ni vakarau na wekada ena vuku ni veici qo mai na noda iwase ni gauna qoka. Turaga Prime Minister, rogovaki tiko qo ni o ni na duri ena veidigidigi. Dua na vakatataro tiko qo, kevaka o ni na mani duri. O ni sa raica tiko beka dua na isoqosoqo vakapolitiki, se sa dua tiko beka na isoqosoqo vakapolitiki o ni na qai tauyavutaka? Dua mada nomuni veivakadeitaki na tikina. E sa na qai dua beka ga na isoqosoqo ni politiki na tauyavutaki. Vinaka ni minota, au mani, baleta ni au sa mani tarogi ga mai na rara ni qito na taro ya, au sa mani vakaio yani kina. Sa dina, sa dina. Ia, se sega sara ga ni dua na veitalanoa ni dua na pati ni politiki me na tu, se cava, o cei na yacana, se o cei na tu vata kei au. Au veiwalitaka tiko na kena siga, de lakolako sa na lewe dua tu ga va na pati ni politiki ga. Totoka, totoka na ivakamacala, turaga Prime Minister, totoka oti. Au nanuma meu na tu na veidigidigi, baleta au via vakayagataka na, au vosa tiko vei ira na, noqu vakavinavinaka tiko vei ira na vakailesilesi, nodra sa vakusakusataka tiko na veisau. Sa ra raica tiko na ka e vinakati me caka na noda vanua. Au nanuma meu tu na veidigidigi, kemuni bau wili tu na kena tosoi na nodra cakacaka na vakailesilesi. Sa dina. Na veivuke vei ira na kena caka na veisau qo. Vinaka vakalevu na itukutuku. Dua mada na nomuni taro, na yacamuni, na vanua ni qiri tiko mai kina. Io, ni bula vinaka. Ni bula saka. Au qiri tiko qo i Labasa. E kula talatala e Tabacakacaka Labasa. Taumada ga via vakavinavinaka tiko vakalevu na turaga na lewe ni matanitu ena vuku ni itavi levu era sa qarava tiko mai. Na qarava tiko mai na nodra mai vulagi tokai ena yakavi edaidai. Au via vakavinavinaka tiko ga ena vuku ga ni lotu. Ni sa mai solia na yabaki sa oti me keimami sa bose tu na siga na Bose ko Viti. Kei na veika kece sara keimami vakabauta ni sa sema vinaka tu na lotu kei na matanitu. Ena gauna oqo kei na imatai ga, keimami vakavinavinakataka tale ga na nomuni saqata na vakavinavinaka mai na vatagane kei na lewe, kei na lewe. Ena lotu e toka sara tu ga na samani na nomuni matanitu, e tokona sara ga na vakasama ya. Kemuni na nomuni Ia, rairai sa cavuka koso beka, rairai biu tiko beka na uca mai Labasa, turaga Prime Minister, vakaraitaka tiko mai ni tokoni kemuni saka na lotu ena vuku ni nomuni tukutuku ni oni tu saqata na veika era vakaraitaka tiko mai eso ena kena vakaiotaki na tiko vata na tagane na tagane kei na yalewa na yalewa. Ia, vinaka. Ia, e levu era sega ni kila, e tiko mai vua na vakatutu nei Professor Yash Ghai. Na nona vakatutu o koya vua na dodonu, nodra na matailawalawa oqo, e dola raraba sara tu ga, e nodra vakatutu ena eso na noda. Wili kina o ira na NGOs. Koya ko dau kauwai kina vakalevu na nodra dau vosa o ira na NGO, na noda vanua. Era vakatututaka yani sa ni na raica na vakatutu nei Professor Yash Ghai, e dola raraba tu na veitalanoa ya, kena ibalebale, rau na le rua sara ga rau na rau lako mai veilewai, veisautaki na lawa, sa vakadonui tu vua na yavu ni vakavulewa me keirau sa vakamau. Sa dina. Ia e sega ni vakatara na yavu ni vakavulewa oqo. Baleta tale ga eda sega ni vakatara ga na lewe ni vanua. Vinaka vakalevu na itukutuku rogorogo vinaka. Ni bula vinaka kemuni, na yacamuni, na vanua ni qiriqiri tiko mai kina, nomuni vakatataro. Ni bula. Ia. Qo ga i Riwaqa o Ateca. Dua ga na vakatataro, vakavinavinakataka na turaga Prime Minister baleta na constitution. Dua ga na kauwai e tiko baleta na isau ko a tubu na tekivu ni yabaki qo. Ni sa mai tautauvata o ira na vakaivola vata kei ira na tere vakaivola. Au kerekere la kevaka rawa ni toso cake ko ira na vakaivola. Nomuni itukutuku? Au sega ni taura rawa tiko na veitalanoa. E tiko vua na yavu ni vakavulewa kemuni. Sa gole na wekada ya. Au qai lai vakataroga mada se na veitalanoa cava qo. Ke qai vinakati me dua na kena veisau, ke ganiti na veisau, na qai laurai na kena veisautaki. Vinaka vakalevu na nomuni tukutuku, na taura tale mada ga dua na wekada qo, sa vavoleka sara tiko ni mai cavuka na veitalanoa qo, ka ni bula vinaka kemuni, na yacamuni kei na vanua ni qiriqiri tu mai kina, kei na nomuni vakatataro. Hello. Ni bula sara. Io. Io, ni bula vinaka turaga Prime Minister. O Bola na ivalu qo. E vakarau ni sa nanumi tiko qori me sa na caka na veidigidigi ena kena yavutaki tiko na yavu ni vakavulewa. Ke sa mani vakayacori na kena dau dola na bose. E rawa ni vakasamataki me sa kakua ni vakayagataki na iwau. Baleta na iwau oqori e dasila kina, e dave kina na dra. Ke rawa ni vakatututaki me sa veisau me dua na ka e manata cake ki na kawa tamata taucoko i Viti me vakaibalebale kina. Rairai na noqu raica toka yani qori vaka e uturaki tiko ga mai e dua na ka me rawa ni na baci muria tale na veileqa tale eso ko eda sega ni vinakata. Au kerea wale ga na iwau ya me sa kau laivi sara ga yani na museum se i vei me biu laivi yani kina ka vakarautaki e dua na kena itekitekivu vou ni kena dolavi na bose na palimedi. Kena levu. Vinaka vakalevu sara na cau tiko mai, turaga Prime Minister, na nomuni tukutuku ena vuku ni tikina ya. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na vakasama ya. Au raica na titobu ni vakasama, au duavata toka na kena caka. Au vakabauta na iyau wau tale beka ga ya sa yali tiko na gauna qo. Ia, sa reva tiko. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu ni sa vakarau me na mai cava na veitalanoa qo, turaga Prime Minister, na nomuni tukutuku raraba vei ira na lewe ni vanua me baleta na nodaru veitalanoa qo. Vakabibi ena vuku ni yavu ni vakavulewa, na kena ilavelave taumada. Sema tale tu ga ni vakarau tu na mua ni macawa balavu eda vakarau lako curuma. Vinaka ni minoti. Vei kemuni na tiko na noda vanua, vakabibi o kemuni se bera ni raica, se bera ni wilika na lavelave ni yavu ni vakavulewa. Sa ratou tekivu cakacaka tiko yani qo ratou na valenivolavola ni veidigidigi, na kena vakadewataki yani, ra vakasoqoni qo era na commissioners, era na PAs, era na ROCO, era na advisory councillors, era na vakasoqoni tiko me ra vakadewataki vei ira, ira na qai kauta yani vei kemuni na lewe ni vanua na veika taucoko e tiko na loma ni yavu ni lavelave ni yavu ni vakavulewa. Sega ni guilecavi tiko kemudou mai Naviti mai Yasawa. Sega tale ni guilecavi kemudou na tiko mai Seaqaqa, kemudou na tiko mai na Yatu Lau. Sa na sagai koya ga na cakacaka vakamatanitu e lako yani. Ena butuka tiko na nomudou yasana ni se bera ratou mada ga ni lako yani na timi qo, sa ratou na kauta tiko yani dua na veitalanoa me lai vakamatatataki vei kemuni. Io, dua na ka au via tukuna, na lavelave ni yavu ni vakavulewa sa davo tiko qo. Na ka e vinaka kina, e levu ra vosa na gauna sa veisautaki kina na tuvatuva me kau mai vei Professor Yash Ghai na ilavelave ni yavu ni vakavulewa me sa mai lewa na matanitu na kena icicivaki. Baleta na levu na ka e vinakata na matanitu me biu kina, a sega ni biu kina. Levu na ka e sega ni vinakata na matanitu me biu kina, a biu kina. E rai tiko na matanitu na kena, na veika taucoko a vakaleqa mai na noda vanua. Tekivu mai na kena itekitekivu ni noda toso. Vakabibi na ka mai vakayacori na noda vanua na yabaki 2000. Na ka me veisautaki kina, me veisautaki kina na yaloda. Io. Koya e vakarorogo tiko ga o Professor Yash Ghai vei ira koya mai ra vakaleqai keda. Vakaleqa na ilakolako. So ra tamata rerere ga ra sega ni vinakata me veisautaki dua na ituvatuva. Na yavu ni vakavulewa e tiko qo, au via vinakata meu tukuna vei kemuni na lewe ni vanua, e dua na yavu ni vakavulewa ena kauti keda i liu. E tiko ira na vosa, ni raica na vanua ra vosa tiko mai kina, ni qarauna na dau ni politiki. Baleta ra na saga ga me ra rawata na nodra ile. Na qarauni ira na non-government organization, ira na NGOs. E dua tani e saumi ira. Na qarauna vinaka na nodra ituvatuva. E levu era tu, ra sagai ira ga mai vakataki ira. So na marama au rogoca ra tagi tiko na macawa sa oti, ira na lewe ni NGO, baleta ni sa kau laivi na kena sagai me ra curu na marama, me tiko na nodra idabedabe na marama ena palimedi. Au tukuna tiko o yau ni sagai tiko mada ga me kau mai na veivakatautauvatataki ena noda vanua, me kau mai na ka e vakavuna na veile. Ke dua na marama e via curu ena palimedi, le me curu ena nona kaukauwa ena nona sasaga. Sega ni baleta me kau ga yani e dua na idabedabe me lai dabe, da qese tiko. Ena vinakati me koya e curu yani vua na palimedi, vaka au sa tukuna oti, me lako yani me lai cakacaka, me lai veiqaravi. Ia. Ena so na ka me da qarauna o keda vei ira ra vosa tiko qo. Ia vei keda sa da wilika tiko, au sa tukuna tiko ni na toso tale na gauna me 27 ni Epereli, baleta ni levu tiko na kerekere me laurai vakamatua na yavu ni vakavulewa se na kena ilavelave. Da raica na ka o nanuma ni o na rawa ni o tosoya tale mai me vakavinakataki kina na yavu ni vakavulewa ko sa tiko qo. Ia na yavu ni vakavulewa tiko qo, e sa ganiti keda vinaka, ke dua tale na ituvatuva keitou guilecava. Keitou guilecava me vakacurumi, e rawa ni vakacurumi. Ia na sega ni rawa ni vakacurumi tale na ka ena kauti keda i muri. Vinakata me matata vinaka. Vinaka vakalevu na itukutuku ni veivakadeitaki ena noda gauna oqo, ka vei kemuni na vakamuria tiko mai ka vakarorogo tiko mai ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One. Turaga Prime Minister, vinaka vakalevu na nomuni gauna. Au qai nanuma ga meu yavuta ga ena iotioti ga ni nodaru veitalanoa qo, ka ena nona kaya tiko na daunivuku na Vakaibalebale 19, 17. Nona vakaraitaka tiko o koya na soli ka vei ira na dravudravua, a sa vaka na soli ka vei Jiova. Ena saumi tale vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni gauna ena vuku ni kena liutaki tiko na noda matanitu. Me yacova na gauna da na qai veirogoci domo tale kina ena noda gauna vakarautaki ni Vakekeli ena Domo